Халықаралық әйелдер күніне орай Елордада Астана әйел келбеті атты кітап жарық көрді. Басылымның тұсаукесер рәсіміне оның кейіпкерлері мен Астанамыздың қалыптасуы мен гүлденуіне елеулі үлес қосқан жандар қатысты. Альманах қазақ және орыс тілдерінде жазылған. Онда саясатта, бизнесте, спорт пен өнер әлемінде, сондай-ақ медицина салаларында мансап құрған нәзік жандылардың өмірбаяндары мен жеткен жетістіктері баяндалған.